Dúirt mi se leat nach bhfuil triblóidir be óim. Ja, wel farír nach chrít mélige. Vince, a bhfuil tú géiste le mar chorar be. Tás am, Nancy. Ach, nuair a smuoine mé an méide doling tú. Cairn sé múscarm. De mechan deis am, bhúil an caca mahas. Ní dhéana sé sin mahas do rinne ar be. Smuoine gar téna, Vince. Bheag tú chur gach éon rud í mhail, danéanach tú rud ag an seafóideach. Ar éon chuí, bheag tú crumach ó híise leis. Agus tá tú í bhád níos fearna sin. Nachhfuil sé nádra, go dastíon wein mar rifhúr héna chosint, ha? Bhí cosint ar be óim. Ní ní sé réon chuí. An rud atá testáúim na takeíocht go háirthe uite. Sraith, Hello, Katrina. Vince, scéile bu wahinnéid fós. Ní is right. Vince, tá sí imi ó deardín se caiite. Cai se go se chud imríart. Ach, Trina, níl mé géir lauds fi seán is, right? Gur láirslam fi chéart go dtíireach. Bhfuil cinúir bhhalas méhan inniu. Tá cin bháin so choléachta na seans. Cartar dó. Oh, sound. Was a bí nach ra cin le chiil. Bharní gur míl maid. Okay, right. Well, dé le a heachta bhaiki. Níor áirí. Car me gléach ar ach dúirt cara leis gur sé bailí leis go dtí an elvéis. An elvis? Sce fannach se glúchart le níos gur sé gimimecht. Mací, beag an bhil. Ag smína bhar héna ríist mars go ná. Agus cinúireach se bhile. Dile sam. Arab, le dóga. Ní a dionn tinine seo sin seach, rá agus ó. Cur is se glúchart na bichéimdíart. Well, tá seo fad amachró a bhíhéil. Nancy bhachta créitúr. A cháiríí céichteach go bhéach Daniel nó rudí ófasacha sinníon ara. Bhag meach se siúd caite seach sa brísan fad an láchain. Well, tá sé lein de lugus a gacha gabh seo, agus ru deile faoi, ní bhhail me nach brogan níos fin sús leis. Má main segaí? Cuoine ceirtar. Bégan gom bhean chríúil sin, ola machchas sa tír héin agus sa baile héin, má dheallar i múnach bradach sin agus ar a gcuir chaise le. Hanúníor cheacha mecha léidir sin na siúl na sráideanna i chorbe. Snach bhfuil sama. Go máach dílistéach má. Ach tásúlam gur hís bhíoríocht do raifrin ní chréoch nó sé, agus go ben deolalas goidí gon tinine bheits a slóisteal ggólaid. Lá mainis. Sáin áire. Ícr go maithú John. Ní cús i aige de táidú am níú? Ní hiad muis. Leanna bhúlta go le dhéanaan nó bhí me denna cin teile. Well, in slaat. Go bhíar fálamach fanna chuid planna. Tás an go mágúlinn bhiteach a go hart, scapar ráflaí brocach a fum. Cead a geiste go sin? Legus sé. Súlan gnéan tún job se i gart John. A luchtteach sa chrochan Nancy le amachchas ros na rún, sé sé go cholah an. Ja,ché bhfuil Mike Tyson in je. Ní bheith leach smartáilte nó reice me sa gúirtú. Mis se sa gúirt? Nach tú bhéine tá cúnaí an leinta se. Éach ní mis a chuir seinar sin ort. Ní tú ach nachas tú a fob sa honsíomh me. Go mé ciscil? Tá neart fine am, mátá sa da. Fine, baid dead, níach mis a táda. Get fút sa chaitrí, no? Fíine, ní clú an cet féidir caint. Nis go leis céach tar rudí bháid níos táhachtí chu imí armsa. Níach sí táda. Tá réochaí de mente gur seinar ort, ní ceannach ar inartach péire. Uaireanta, bíonn sé deach go rudí admháil go téin, gan trácht de riad ionseach do gcuine ar be eile. Tuige me sin na stór. Ar éon chuí, bhí takeíocht go mó Janet. Janet, inín Daniel a túrábí? Se, mar a ise, ag dí óháin tá is ceir a bheocht déanta gom. Ó, sáhla dé sin ce teige stéad? Bhí is a cí nach raibh Daniel ag cáhabh go máliom. Chonig si an rud céine tarlú dá máthair héin. Ó, hí bhór na glóise. Ó, tú cháidíide? Hiic si an cinál ena bhí é Daniel. Ise a cháirigh liom éilóras na rún. Ó, tú rálam. Bhfuil is ag Daniel fú seo? Níl bhhaire, agus caiid tú geúntam nach néar tú tada fao seo le duine ar bibeo riamh. Ó, níra, den manam nach néad. Tá a ggóhan dochar déanta ag an bhar sin hena héin. Ó, bhaid an féna. Naid a choiní mé i méide dulinn tú. Agus an sin go mégan na teáil machchas de hír héna chréitúid. Cimocht an sinna a strainsear a dírí asachta,
Sgwn gweil gyna beir lacab. O, níl samber na bew cych yn iawn tú chor be. Le bheith fearan a go bhhaire, tá me buint an tanmhas bheith marachtáil sa rank. Cedwr tú? Is bral an Paris. Tá súl go mór le fil areis an. Le fili reis an? Se. Ní rá mé chus sásta seo le tamala nuas, agus bhhalam go bhaí rudí mar sin. Agus nuair is muoíonn tú ar, céir tá in áit mar seadam. Is honey. When you cover you're not too teaching, so it's force. Hä? Might you like no tahar? Hm? You know the grass to the verb? Ga mee. Nou, me en de reis moes. Wel, wat toen dan nog genjal bloed die heel nog keert. Wat is dat nieuws mee de meer aan? En je kan er nu zo nog op. Maar je kan more aan eigenlijk rit de lava en no machine. Je samen kan balen, gaan eens met de ach. Cechhil hir go dtí tú. Tá, Angela. Hello, Haig. Hello. Leis, tá se go maigh gom ahanrú a heisben de dúr dús. Wat wat je zien? Hara, fuck ik tegen le diana regile. En ik kindje met je. Bra saus de koor, maar ze nog al jouw heen, hè? Bhfuil feibad a Haig. Go te hir is tis na dat gohfuil ahanrú. Maar ze wakker haig nog. En je weet ze spree. Goal goed pinty. Ze bra hoe er zijn. Maar yes, hoe daar, hè? Kom maar dieren, ja. Dat is maar bochel. Hij is een lad. Ah, bochel je heen, toe heb je. Bra een kala mor slug aan voor toe. Dat is het nog maar gewek moet. Kun je me je test begort, dan is gewek moet. Ah, gewek, dan is. Kun je nog geen tijd te gaan zijn? Julie, maar bochel je heen. Moet ik het heen? Ach, je toch moet jij zo in de rieste tachten je hogen. Dan je het net. Nog. Maar bochel. Kijk met mama in channel slow walo. Ah, even. Ben maar hele riske guided. Plan store. Ta sam nog meenigs mama ik kon is sterk kennen niet smoe. Ach, jaar in chashin tada je miskus tosso. Van de gul. Wel, ta gulor fan iles. Fa smoe stoina. Wel, ta mis more la ban eller nish. Pauline tane met tor. Tane der Pauline nach wel. Ha. Agus ken nach moet je kon is sterk kennen niet smoe. Poalem so gedi kirtoso. Komen gra ken agus ken ken am hort so goni. Tigen du aschen. Tigan. Ma bochel. Galje. Kan met testele. Vince, calm as Lowers. Oh, en ga. Keert aan short. Kep tú go líon faoi hinad? Kom maar leskeel. Well, bhfuil an phlean agaí, don táhachaí. Prana, ní rá ámagan rudí ar go fól. Mí nach diggin tú gúil snéad a géirí teach wiki héin. Dítá sin arách. Ní seach an bagad eisteach an seo ná tá mar sin is bhfuil? Céirt? Ba beirtí sin fachtam rá lia. Gargan nó spéisial. Sé tá testal rá. In NMJ, tór Shanston, man. Vince, íl me seach a gur. Look, ní bháin sí leat, all right? Ní bháin sí leat. Well, leid am idir éon insan fri sin. Oh, feckham, is mar geall orms agus orsa tá se seo nach ha? Well, se. Nach ha? Bra, níl minn an déile le seo is. Tá mi dearnach mar táme. Ítach. Well, Evan, is go mád slán rá le míhall. Tá se bhfuil reis gobud. Right heaven, Brennan. Fik me guided you. Ab slán, Evan. Slá, ma bochel. Wel, ile gur tá rach an jobh bailún slu an sin ar fád nach rá? Evan, bhrean tú héana agus míhall an dá ríidir nó raig me níos an teir dús. Rud hís mícheart? Well, ar chat bag agah fi rud cíns. Evan, tá sa gur féad le choilthirtín se goháma nach bhfuil is? So, cad bhíle ráig míhall leat? Dúir te go méid gá ag a chum gúnaí. Oh, it hurts. Dúirt is cumic de Harlos. Oh, mas go ferú te sin.
Una! Díach an bhean, cá má láirtlet. Tá míart. Well, tá sinad agus oscar imi ar éire an teachta te caiite. Cecha imi? Well, ní clú ag éon a coil siad. As cad ar vins fao seo? Ó, ní féidir láir se bhar sin. Catas rud ag dhéanana faoi. Ó, agus nach ceapan tú béidir goil gáil began ín thar fór an seo. Cad a cistead? Tá an bhaig vins ar hinne fin am seo. Agus tam cinnta go bhfuil sé sin bra ábalta seo hartáil amach a héin. Jé, agus ben an stabili. Déach sí rud a bé dhéanana. Bianna, tam cinnta go bhfuil sinnéad cear go leor, cibbe cé máitin bhfuil sé. Nis caiime sé imachta tá go leor daoine táchtaí le déana amsa. Súl. Pauline, tíir sin iontoch. Tá samach. Ní heasa an go meach éach daoine go fáil. Go háirds Bernie. Chaite go míalcha happy le Larry. Dá bhecha é. Tá sé nos poist é héint an méid sin riméid ar. Tá sé sin iontoch, Pauline. Ach,
A ru tú ag dochttar fós? Ní rá. Bhí meach ligans na scama le cúpla lá nós agus ní ra mé ná mína bhar aon rud eile. Ja, well, Se? ní lá nach tá cóleachilm. Dochtúr ag bog agad dín clinicin te Ros na Rún. Agus tá specialtacht an ige pediatrics. Ó. Is dochtúr iontoch ar fada, Pauline. So bheith tug mala an doctor seo ga mar sin. Cínte. Sa chuib? Well, rochal hard carclór. Bhígur maid. Oh, tí áréiteach tre lípór man sin. Bhí mé dtíach híos go trá bailile webban. Tás a go chaise trúna lu le mío. Tás. Sprális fe sprí le mío. Agus tá sé sin ionintach go lu leis. Right, well, borcham sáil éis se gobar. Níl a díantam. Bheith me sibh. Díhat, Vince. Ó, dá an scéil, Vince. Cecha mar sinad? Sinned? Grana, tá samgúil sí mé is gur thug sí oscar lei? Ó, bhfuil is agus cicrúla a sin. Catrína. Well, ní gáim ní bheirt. Tá sinnéad agus oscar tá. Agus cecha bhfuil is sin? Mar fi mé deangáil leí ar na deir seachtainna. Ach, is tóchan ar luair Catrína sin le a churbe. Brenn na háirsint nó bach le Catrína, right? Agus cinú bhfuil súla ráisiad lei? Bhil clacham leis go maiid sí aráis óréigen an teachtansa. Lacan tú leis? Brenna, teocha snéad aráis as a stún héin nóair eile sití. Agus níl mis ná tosa chun brúchar a bhhailtíanamh. Is féidir leit ééis sinna intinta Catrína mar is léir nach bhfuil si ééis go lomsa a churbe. No, mar a bhiste leit, tá Jefferon. Níl seach náidir go meach sinna gur ámachchaile na amach. Fang bheith tú. Bís a reis go mór nachir. Nancy. Ó, tá brón arm a bharnaí. Cead bhí ar ágad? Bút is ceir go leir bhfuil? Tá mé cinelín thuirseach sin na méid. Ní ra mór an colla go mar réir. Ja, tá sam. Ó, ar chúisi me hú. No, tá. Bhí me marúiseach ar an chuma. Bhfuil me chud donna sin. Brenna, Nancy, má hesin wat lauert fi rudde be. Wel, ní gach bol ar magoras. Is kom a céint tám gan lán ag niche. Ar míle mágad. Ach tuga mé tríd seo le cúna té. Catú an bút thuirt go Daniel, sin an próséis is fearr. Smaoine ar leas an radio seo lá ros. Ní tú droch luúgus cáil haint an stáisiú seo. Anú ní féidir. Cáme crinneú bór a chlíoch. Mas tú a bhéidir sé gníomh mar chachiilech mé héin go dtí go dáfar chachiilech nua. Agus til le brúchar ar tain. Beidir nach mé héin rá agam a chatíine. Peter go bhfuil. Agus céad é sin. Bhfuil má háann tú duine cíns eile mar chairlach. Ar nós céan duine. Catrína, focail le a hill. Ní is vins cá se fannacht. No, ní féidir leis fannacht. Céir sa deála tar siúlad. Tá si go ar air fi an cop an númed. Lá me let ní sin. Nes mulle vichte let. Catrína! Nuair a chonig mé é an lá henne, tháinig cuile thuirt ar éis chun. Tug se ámachrí. Buine gas asam, ach dúirt mé am héin go sesing an ód. Á, tá is a gom go má cén chuan i bríanna intin. Éag dul timppel ar nós go bhfuil chuile thuirt mar ba ceart go a bheith na héal héin, chun sé déistan orm. Nancy. Agus is an sin a riseilem. Céir do rulet? Nach digach sé go Jo ceir tá déantaige. Nach digach sé riamh a méid atá fullingthe a gomsa mar jólar. Wel, bych a dálaige. Brenna, tá mis an seochait. Agus a chulann ar máile taúlet. A bhfuil. Feiceam daoine stána orm, agus tá is gom go má ceir tá rácha. Gur ben láidir visnúil sinna tá si a ráfút. Láidir? Té am hart agus má cligan san éir ar nós ben visnúil. Ach ní list ag aine, céan chi a narí a mistí an seo. Nancy, tá tú láidir. Bhaid níos láidir ná an Daniel sin. Tú go chríd seo. Gealam chuite. Brenna, meach fáilebeg meach coppla nóméid leis spáráile. Tá rud a cinnte chas me phléile. Í le cholín bhfuil scéal chailech an núfáisead. Táir úfásil, bíochas go le can sin seo an teachtain seo thugann bíochas. Agus mar bhfuil obair le díana agus rud é le tróú ní lá go maidir. Well, níor lárat le an ost mar sin.
Ach bhí chuil thuúla díagam go dúrach tusagus Angie le cóna go mar an laid leir a hochtú bechas hat. Well, farir réan se cholín bheith mé héin ná Angela an éon chairí chuúrtuid maidide le agrú an cheanse mar tá an ón le denain. Ach mágatad. Cén tú dearafa, ní bheith súl go mention ná rud mar se a agrúlam héanú, Jesus Christ, a cholí ná tachtú héin. Tá mé cheappa go réiteach na feiba má, right? Chiara! Cuinn leat Chiaróg. Ára céimfa nach cíimreach na mé mu se fáilte reistúta chaile. Geholta cholín? Tá mé go mágar má. Sí tá a bheith le ócadí speisialta na háte sin agus speisií ná cabhrú le. Ná lágadtí go dú. Bufut hísan sin na cholín agus ba malata gan númad. Díad me sin gur agad is bre na bíoh defir binne se. Nuair bheith tú réin sin haig níl popper de leirs na rár dionn an héine. Ach mar ecinn tú tá cuairmí eile orm. Oh, únda. Is léir go leir tú le Vince. Láir ich tríanana sinna a job. Gur míle maid. Tá san gúil se aibírum fú láir. Ach dean lei, tuici sé gúil me gar an bhd ceirtíanana. Agus cé é sin leis. Bhfuil is ar bhaile leis snéad agus oscar tá mis se bucha said. Tá mis ceapú chear go Vince bheith fíor chóramach. Tá snéad sin fíor sensitive fú láir. Lár me le Vince agus tá sé an túm ghil sinna agus Oscar tá. In nanim dé, níl is a go bhhair sin cete sé rá. Déití sé bheith tumbuk tú. Dúir Vince go sinna deagháil leis. Bála go nearn tú dearmad é sinna rálam. Well, na bach se bhaid níos fearnis do mach a bhirt sin reisin se ras na rún. Sláán sábhailte. Agus dála Vince tá siad slán sáhail. Sé brealacha tíanana béidir go mar chuite seo ágáil gan ná láthir. Cid heappa? Agus ceir tá tasa denna bes chicken se? Ag dasáil an aber? Ó, sé dói. Ní lánach go chtíocht me lu sin na méid. Bhfuil is ag me líon tróna? Ceird. Tá me go dúirteach le bélí breach. Nach dasú. Nach dean is? Hai, cechol tib. Ó bhar ní? Bhíl gur míle maid ach efinn hortach le trúna neomh. Ós, na habide. Bhfuil said ach níor stoppa dótí nach caiinsfút. An bhheilcha lu níos an rá teáhhar le a gúna. Well, feic mar sib. Cén ar scaile tá teach ar sin? Ag déadais. Brenna go teach isteach. Óra, sin se mar heile. Pauline, what's all right in sin? Oh, bhhar tá me ceappa gur Daniel an seorróm. Bí go deáige. Go me leis go le bhíl? Hol tú go maime, bí go deála a dearm leat. Fíl. Ceir tá ort. Se tiltte go maithaige. Fér plecha a bhíl. Se rátain is siad. Well, más mar sinna tá an scéal. Racha mé náit cinn teile? Brenna, ní nach hála leis Daniel. Fiú mis freistalhaid. Tá tú carta feidir, a sé rí heilear na choléon áilte Róman seo. Snar chluise tún chóch. Á mé. Hello, Nancy. Vince, get it out at the end. Well, tín an ceis céine chuirta. I mean, ag gé mar chuig ónmar sin, tíos tá muine lád, bhfuil sáda sin. Well, ar leid tam si duna rudikins, seachs bheith sit in charm a hún. Is leat hain an NMJ.
Cé bhéad úr a chamérála ghfuil sin néad agus oscar tá. Mín tú géiste le focail a germ, nó céir do mí ceart le. Ce tá mícheartlam? I ggéar an rud cóiríanana tá mise má chlíonn rud mícheart ar sin. Jesus, tá mé tí torsit a chuid clabharacht. Cé fá go mínar a frigan ladar a chuirteach scéalt nach mana leat. Bhfuil mór bhá gogurinn, mar bheith fánacht fádar an deach bra artile taíanana. Cé ar geiste le sin, ha? Tá a go maithe a gceistem leis. Tá tú go háartan sin na coppla lánús, as gan erid agus imníart go mirt sin. An ceapan tú ná rire, go mén site stí a hacha héin de meach imníar an fú, ha? Ní chud an hearada. Ní a cinníanana deach a héla braid. Tá má ggóhann chlóistám. Tásá chulann doras. Vince. Just imi. Brennan Nancy, níl mé géirí húgort tú tastin wan lautlat sin méid. Anna macuim. Ach féidir in a bheith rééisúil tú fao. Anna macuim. Nú chuna mé fis ar na Gardaí. Cén fáin anú é sin? Ní bhfuimach deise áil a rudí a bhíú sin méid. Dar mé bhfuimú Nancy. Bhfuil sugus é sin? Díl fatís ar bé ar am rud. Agus teige amach. Brennan Nancy, ní gágamach rudí mar atáisí. Imi glat, just imi, gin enam dé. Ní miste dul in éáit. Bhí cheachgamachchas agus é sin. Stop, Daniel. Nú chuna mé scart ar na Gardaí. Na Gardaí? Siarad? Siarad, Nancy? Get a go to stoppa. Ní sé seo hart fós. Geall am gúte sin. Well, it's good. Tá sam ghfuil daddy ag súil go mór le nó eáil. Ba an trúr agin le chéile ríist. Am cinnta nach fid leis fannacht ná go bheice sé thu.